mangido na mangelek mahami alamat tadi bataro sidio tua asa dina manguka sahat tuna mangujungi ulaunon totong didongani amat tadi bata baju elek natu amat tadi bata dapaton na malonami. Gabi man. Duaing pe di batik genon. Naing marsopa bahami. Terlebih tudong asa hutan nami. Dong asa padatan nami na adong di siliu-liu. Asa baik baju di hami. Asa elek-elek baju baik baju di hami godang elek-eleki. Mangelek tu. Ima dong asa hutan na adong di siliu-liu. Baik godang sope dapaton. Ya marsopa marputak teruai. Cepat. Marbula dauli. Badi ami godang buda-buda. Dapaton nama. Jadi asal lihat penggabian lihat para Khorasan. Naing mar lihat mahita. Angko hita sada suhut dibaca tikot. Dok raja di pamurut sada lihat dok kita. Soni ma kapapa gabe jala horas. Nama lu nami. Baik mari kami godang lihat-lihat. Maju sian ontogu naboru iutonan nosian ade. Sada lihat kita.
Jadi alang ngasih pul kita marliat-liat para sidoli di kita suhut. Doh di raja di baru nabi. Inaroha kamang baru. Terlebih di hitan barang-barang ki. Tentu bersih suka baju hitan barang-barang kita. Baru terpasah manotu raja yang baru. Ada yang baru. Ada yang pertikan nilai kami Tuhan mate. Siap kami baju si kopi kami ada kena baru. Amang baru. Gabe jala horas. Jadi dos marohak tate. Ala hitan yang bersih suka barang-barang ki nama dong atu siapa parenopi. Tabadua satu si raja de bato. Inaroha kapapaduli. Bolo penon siapa panamion. Perjolo tujuh ton. Langsung jong-jong di tempat. Mangihuk mendodok hitan barang-barang ki ate. Lasiman do sebalikna siap kami suhutonan no tu hitan barang-barang ki. Soni maka baba. Wados mata. Soni maka baba. Maulate. Namalo naming. Naing bersih suka memahami nama barang-barang ki di bawah cantikyon. Asa bajo di hami. Berdang nasi suki. Daboton namalo naming. Siap suhu nama barang ki lagi. Senor.
inaroha hami pe las roha pabua trop dihita sisa dah suhuta siapa paran dia puta sirazana baton naudur boru bere bere dinaroha muna hita kena marhamarangi pasahato siu muna asim marohan itu hatta saya maniu dia kena dengar mau dihita kena marhamarangi lumowi manang dia na kota do di Parumeta ido akan na tua-tua songon na makabalatehon sian hami hahagi muna asa tubuan lalak tuwa sikoru di duro di batua asim atong rohan itu hatta saya tubuan anak ma nata pestahon dohon Parumeta dong hatta meyento saruma tua alani dinang sikopu huhamada so kami di siu muna adong nang sibang idong muna pe inaroha hami mandok alai hutang kami mah jota hita kana marang-marang kita songoni menaroha Ya jadi do sebarot tak bapa. Yakin hata siki ngasa dah hita teh. Sia namar-namar do namar donga tubuh do sia subut. Jadi do aing pe ada orang susah tu raja yang beruta. Tama ada orang hita mermeme naso hiamat jalang paru beton isom meta jalang ate. Ida dada masuli katung tetar songoni mau rasa teh. Oh lo. Naik pasahatul meme nami mahamit tu anak kodok parmen nami. Baik kodang sapur marme. Daboton. Terjuluk. Dadak katung. takas di pasatamu ngai Tuhan pertikian di maka burungan totong serta bima totong mangalak sangap hami asa hubat hami majolo songo didos ni rohan nami songo di ma raja nami las disima dihita saluhu na boru saha matu hita pertikian
Asa tabuat songot tuan di godang ta. Dihita sa luhut na boru. Sabi kamu jo panamonumon ni parmusik kami. Terus namang baru. Mau lihat ma raja nami. Niat dison hami akabere mudo akan natin nongos ni tokdib. Molotuk piraja ni hula-hula hupasata minuang sianon. Akadalinan dalan ni naulimon. Dalan ni nadengkat dihita sa luhutna. Terlumobi ma dihita namar hula-hula boru. Atar songonima tulang nabasa. Gabi baca lora samang baru. Jalan sa on matutu dilas ni rohanami. Dinarohami marinang nilak sa bagas nami ganup. Roma dapotok kamu hula-hula nami. Ima dipogo ni alaman na marapang marjualon. Marhitehon. Ima disaluhu na gokod doho jauh-jauh muna. Ope tutuna takas mahami marsoba. 10 jari-jari takas pasapu sada si majujung. Narohami ima akaboru muna madapotok kamu. Songon nang taripar. Diida di alaman na marapang marjualon. Ima na marsyalahod di ulan noli. Ulaw na denggan. Ima ari parlehetanon. Nang majalo paso-paso parbagasong matutu. Terlumowi madison. Hula-hula namin na poso. Inang namin na poso. Ope tutu raja namin. Dilas ni rohan namin. Imar tinangi matuhat na martua. Dibata. Marhitehon di sa luhuk na. Akados ni rohat na marhula-hula yanakon. Las ima tutu. Nang salahami nalahu manang yakon hula-hula namin. Las ido si takas na, ima na si sada pajalok kita, na si sada ulaw, ima na marhula-hula bo. Las ido tutu takas adong bidok na tua-tua. Asa abasang ni bagar sinop bamay. Denggadoy boy nagabe. Pasahat, ope tutu di haroro nami akageleng muna. Tung songod dia pe haroro nami nuay. Tung hurang torok na, hurang reading na hami dison. Asa parjolo malas rohani badan ni hula-hule. Ras rohani tok di muna madapotok kami. Songonima raja nami. Gabi baca lah oras amang baru. Songot Terpangidom amang baru. Hata patujolo sian hami boru muna. Ope tutua dong do di dok na tua-tua. Asa tiome tutu aik ima di adaran ni muara. Ope tutu tiodo aik nang di bingana. Horas mahamu saluk na hula-hula. Mangihut mahami akka boru muna. Wei matutu. Ope tutu sa hujalo hami ma ima upasa ni parhubangi. Asa siam matiti may tuhuta parluasa ni kobulusod do huta sapean. Takas di pangiduan nami hirim rohan nami ditanyang ni tuhata. Mano muna muma di hula-hula nami. Anak si patujoloon parhata olo jala hami boru muna. Parhata jala hami boru muna na malumar roha. Jala na boy paulayan. Wei matutu. Alani pada nami. Gabi mang gabi. Iya. Sa takas matutu jaloon nami. Asa nagami marmula matutu marmula horas. Ima na pinitan ulan nami apala ditikyon. Petutu sa takas mabedamang. Ima dihami godang mula-mula bedamang ma. Ope tutu na totong mahami marsoba. Ima to putang mula jari terlumowi matutuhatan na marmula. Si gonggong sa luhut na sa pahisina. Asa di na marmula ulog ton. Di na manguduti ro di na pasipulhon. Sa totong di parsahalay. Dapo di sa luhut na akasinakapan ni roha. Di hami na marhula-hulay anak ko. Alam niya sa takas mabay damang godang sobay. Las padaw mo mga godang sahala. Iya.
hanya ke pemurung muna jelas ni rohanan i totong do patuduhonon nami napos do rohanami raja nami naro madapot to kamu odi susadia na buti na tupan ni hamya kagandeng muna oras mahamu na badjakon ima hula-hula nami hipas mahamen dong naro Matutu amang baru. napos do rohanami raja nami songon na ni na tua-tua i natutuala na uti di tadi ko kamu nagodang di eahiyam asa unang sak balia tutuya susako balia dan sudah man na adat molotung pedi papenan namin nong nasusadia horas mahula-hulay horas mahami borumuna naro madapotok kamu Gabi amang baru, dapat to babang baru musik na. apa nami takas hami marsolo polo pado hula-hula nami tuso ninang roma hami madapotok nasida badamang ma nasoba hula-hulay Las disoba pasatong muna de kamang baru. Sana mabersoro. Masuk. Sana bersoro. Iya. Maju. Iya. Iya. Sekalian maju sini baru kami. Bere ibe bere. Iya. Parhiti akar ringgit setiap suara. Alani maka mang baru na baru di bangsa tikyon.
Molohami petutu martami yang matu amat tadi bata. Ang giya ma di pasu-pasu sudi. Hakana ni ulani tangan munak kamang boru nawag boru. Diakana sudah potar rokap dobe. Hakka bebere nami dapat rokap matu julan naron. Na sudah bo pangkat matu julan naron. Ido hatana matu asa pakatina hotang. Tu dia humangat katusi dapotan parsaulian. Matutu. Hakka mang boru na boru. Monutuk soni pe hata nami sona mangapu hata muna kamang boru las marohamuna. Alani inarohan nami mangarade mahamu akamang boru. Rodo hami manabe hamu soni masiro nami akamang boru. Sa masoti tulang na basa mau lihat ma di sangak munay takas do tutudo honon nami nang pedi na susadia pabenan nami asa adong takas didok na tua-tua asa herbang may bulung di botik remet bulung ni palia dinahu patu pahami dinauti totong do di pajagar hamuna ang pwede pa nami na susadia o petutu roma na bulit roma na jagar tujuluan horas hamu hula nami horas mahami akka boru muna songoni ma raja Matutu amang boru. songoni ma tarsingot di sabi-sabi muna itu lang di akka paso-paso muna isaha do tuhami akka pargeleng muno dapo makatutit kitik ari mangi rodo paso-paso muna lobi siani jalon nami ta songoni ma mamiring ditik kemarahita takot terus niruhat tama Iya, maulati ka becala oras amang boru. Molohami singot do hami dirajan yang boru nami. dapo makaditik Alaod do silo jalo jadi hami. Jadi prostitutu aku molo piutusak kami daw nate. Tasabi maburuto nate. Olo mangare di mamu. Iya, namalo nami. Gabi lang, gabi. Lain romahay manabi rajan yang boru nami. Do na boru nami. Dapat ton musik na partusi. Maju. Siapa berjolo? Malak sana malak sana. Iu tate. Sana berjolo. Magi yang terus. Terus. Maju. Sabi-sabi. Iya. Masuk. Terus. Maju. Dapat geser. Dapat terusan di angkoro. Iya. songoni makamang boru dok na boru mau lutuk songoni pesa-pesa binami las marohani daging dok tot dimuna idok hata nama dua asa ebe sita badua parlinggo mandi si borok debataro nomor dua sudi mahamu di parorot iba hata nami kamang boru na boru adong dobiak kamang boru sido olamu inamara tulang na basa idot atong gabi baca horas jadi sido hono nami kamang boru doh na boru nami adorang soitatomu rajani hula-hulata kita radesianon marap do hita mano-mano rajani hula-hulatan non mau tung adok pesijo nami no turadi hamo kamang boru na boru unang itor melau tu sana teh
Oke, ima pagido sa kambit. Jadi siya mahita sulian non. So ni mate na baru ang baru. Gabi jala horas. Buah ka bapa sidoli. Inarwa tua satan na mate. Olo. Na baru nami. Tinawek na tio pinatu panuhatan. Baik si tio pada mutu kesehatan. Iya. Tahu. Horas. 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 Jadi kita marang-marang kita tak dohita siano nate. Doh namar dongat tu. Sa dapat jalua dohita di raja ni hula-hulata. Partikiano na sa mga rade mamu. Dihamu raja ni tulang nami. Ima sibarani. Doh rombongan. Saluh na do tulang robot nami. Nomor raja ni tulang nami. Mulai sa tulang nami sibarani. Sahat hula-hula. Nama tua saat tuna poso. Asapai majo. Panamun-namun ne. Dapat nama do nami. Tunggu langsung. Dihamu baru nami. Jalo hamu isa poras. Tunggu masuk. Iya. Masuk. Tunggu. Iya. Masuk. 2 Iya. Iya. Ambil cepat Nisa, seperti biasa. Iya. Iya. Ambil cepat. Iya. Jalan pulang. Iya, jalan pulang. Iya. Ambil Marisa. Jalan pulang. Jalan dah siapa jalan? Iya, terus. Iya, terus. Terus berkali. Iya. Iya, terus. Terus. Tulang nami sudema musa tu bona tulang nami bona nyari sahat hula-hula na poso akka tulang na basa tadado hamu tutu di bagas sa tikyon las rohamu na mereka pergelang muna di bagas sa tikyon na marsialahom may na mga pasu-pasu para nga sa ribion imayan akon nami doho boruni rajay alanima di bor rajay di songo para buapir tung masalas roha nami akka tulang ido hata na madua asa pirmen da poki balu-balu pacalongan pirma tututor di nami saluhuna lusu-lusu di hami nang pasamotan. Akka tulang na basa. Molo tung song ni hata nami song na mga lusi hata ni boras pirni rajay las marohamuna akka tulang. Alanima udut tusima karaja nami inna roha nami Roma habi marsobat wadupan ni rajay. Alai didok hata nama dua dang sudah purung nang sosako jadi balia dang sudah uhunam nami papenan nami naso sadia akka tulang. Mangada di mahkamah akka tulang. Jadi maulate makam baru. Jadi mau songon nasomal dihami joluh mulahuk kami donian baru asarohamu masopatu hami. Wakam baru. Mangada di sopata. Nunga? Oke. Inaro akam baru joluh hami do godang nami godang mulahuk kami baru pesarohamu tu hami. Tersono na nakatulang niyan pas doi
Dang pola masalah inian. Alay manang nabuhapi ang tuan ni godang nunga di pukahami mulihan naking. Romi si raja ni ang buru nandi buat tuan ni godang. Jadi mau holam bula-bula jaloh tulang mak las marho disi. Dapat tulang. Alay holam bula-bula ma tulang. Jadi tua muna nama lo name, raja name. Asa siajurin na. Mula-mula siajur mula topa. Padomu mamang godang mula-mula laksa tu godang sopa. Pai mama. Oh loh, dapat tuh nama lo nami. Jadi terus sobat tulang. Inaroha soni maka larja nami romahay marsobat agak tulang. Jadi siapa yang ada di kita? Nama lo nami. Gabi mak, gabi, gabi. Marsoba. Dua bandi raja ni tulang nami do rombongan suri hula-hula nami. Bai ma di hami godang sobai. Dapat tuh nama lo nami. Maju. Tunggu kami baru. Iya. Iya, maju. Ikut. songoni maka tulang doh na tulang nami saluhu na marombongan di hula-hula nami molo tu songoni pesopa nami las marwani daging doktor di nami saluhu na marhite tam yang munak katulang songoni masih dok boti mame katulang jadi maulatu na akamang boru nunga tung masalah suruhan nami di haroro muna naro mano-mano bahami akka hula-hula muna akka tulang muna katado akka na malumasari akamang boru nami tung taruli dohame marbunga-bunga tangan nami ala nipe saya ditapay mata di batamat tong dia muna akka gawin na niula sinur na pinahan nang turas na akka hajal maun tuwak ka namang uton ima hutang yakok kami tuhat tama na masu-masu dia mo saluna asa soon na na tuwa-tuwa ma bago na mahalto dulok marobean oras sa lipas sami hula-hula magjalo songoni ma munang pamuron namin na hei maju tutula jadi na songoni ma dihita saluna raja ni akka tulang nang hula-hula songoni ma akka boru bere nang ibebere hita na pungu di ingananon alay do na tua-tua dopa inna marmemianak dopa dang marbebe boru alane di namar lasndoa hita nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon ima bere do boru tarison alane ria jala radema hita Tersoma tulang. kainang
asa isok kita pasahaton memeta tu aka yana kota manang bere nang boruta song lima pasatame Iya. mardonga maulate alanipe namalo namin Gabi amang gabi. naing borha mahame raja ni hula-hula ni pamuron namin sonro de katulang na natulang song ni nang aka pariwa pe ngadison aka pamuron namin madapoton ak bere do boru namin dison pai mamang godang sapur mameme asarohami marmeme yang nakon namin dison song ni mapasat Iya. dong maulate Dapaton na malo nami. Salamat lah. Iya. Tunggu terus. Iya. Dorang suatu asa hata si tio asa mangarade mahamu hula-hula nami si oping doho roponga sulit nasa simal lobuk songni magora-gora nami ya jadi nama lo nami tinahin Gabi, na Mang, tio gabi. pinatu baru hatan pai si tio pado butu hasa hatan dapat lo Iya. Iya. Maju hita tusok. Margeser hita tusok. Tau teta. Ma adia bang. Aku nang dodo bang. Iso joh. Oh, lo, ima iso ma. Songoni mada, songoni ma terus tusadu. Diamu boru nami, salahamu boru spirdisi. Sesuai do Iya. jauh ni pamurota. Akapari boru, iu terdiso. Lang Roma Raja ni hula-hula nami si Hoping. Gabi. Doh ropongan saluhu nanda si melobuk. Bajo panomon nai ba. Dapat ton nama lo nami. Kita tomu. Maju. Tetap. Iya maju tulang. Tunggu terus seru. Iya mundur. Langsung jalan tulang. Jalan najam. Iya. Oh, rezeki Raja. Oh, rezeki yang makan tulang.
Si Batamangkoro bertegadi. Iya. Iya.
raja di hula-hula nami siap tulang sa tu bonani tulang ni raja di hula-hula nami marga si Hoping dinang sahat hamuna di poguni alaman nami uhud di basahat hamuna songon boras hak buai bir tu kami songon padok muna raja nami dorong nami memang songon padok dia kena dua-dua asa firma poki baru-baru akan calongan bir matong tutu terdinami saya julu-julu manang kepacamotan dihami akan perkelangan muna marga taba siduk peti mahami makamala teh songon bot na pinasa muna tu hami mulai ade ma Mga ulit. luain pe ala nga di son raja di hula-hula ta beha sada marohata ta pagidom ma mulai teh abang pada nabi Gabi mang gabi. alam mo ng Roma hami na mendapat tu raja di hula-hula nami raja marga si Hoping sa luhut na mataheng sa tumaran nyari nakini dia akan manggurau ni berhita-hita dia akan memuraspir alani Roma hami pasah sopa tuhamu hami tu ada pati raja di hula-hulai di naroha kajo godang nahu partusi godang sopa